Con này anh tục cảm thấy tục cảm lô. Bạn bao nhiêu tuổi rồi cầm tô? Tháng cả. Sao quốc sáng sớm đi, Thomas? Yung sabuk Ramchandra Constitution ni người boromai Ramdoyal BC ni chung Bungkirai Sardar kami ni party office chung tini Maharaja no tuyei chung tini o jorao suri lainai chung bini sak kori kaham ton nam bagai kai ton thaniya par lainai samke bo tini bagai asuksa je kotor tini samung khlaimani bagai chung bono padi kitini bini sak kaham ni bagai pal janjani je mani mano chung oro tabuk suri lainai suri ma pai chung jo to janjani nok nok thang lainai hai no chung jo to janjan no ko tong ma jorao bo chung ab bini mung no tui ya pari suri laina option no ko bo ang hai media person no ya pari chung tabuk Ramchandra Ghat Constitution ni ungoi Ramdoyal BC ni andaro kaisa Maharaja ni je sak sori kaham ni bagai jani jani je mani mano chung suri lainai suri mani bising toi chung chini je kai ton thani ya phar lainai tam hinba chini Maharaj je chini bagai samung khlaimani samung kotor khlai tongo tabuk bo bini sak khamia belai kheno bo sak no ya phari sacrifice chini do pharok ni yogna ni no sacrifice khlai bo samung khlai tongo abon bagai chung belai dorkar chung jani jani nok no khongo bo belai suri lai thai jani jani man mani mano jani jani je suri mano chung suri lai thai abo bagai ang jo to chini tiprasa je bo songrokno ang koyo jo to jan jan nok no khongo tongfrupano chini Maharaj ni bagai chung suri lainai padi ang abono kobogo jo to chini tiprasa bo songrokno padi chung chini Maharaj ni bagai bini sak sori no kaham tongnan bagai chung suri lainai suno hambai mo bo constitution bo kani Ramdoyal Bungkirai Chaudhary para kami bo busuk constitution number busuk 24 Ramchandra Ghat Constitution nok tini tam bagai oro bubagar no bahai ke chati cholai na kha bini sak khamia salkuduk mangui tongo tai plus bo bebago chini samung chini dofano tu khiogna bagai bo cost of klai samung klai tongo abon bagai bini sak ni bagai chung surinai te chung bini bagai प्रार्थना खालायना हिने जों रो अंखल लायजा mo ke bo bahai ke je chati chongna ni plan ke bo bahai ke norok saima ka tangi chati chongna ni bagai norok prosut khaja ka mo chati chokmani hinke जों chini imango sajamon pok tirprani news te जों manka je chini tiprasa bororok je emang punungjang mani bisingtoi je bini sakni suri dihin samani tei जों biniwa a bo sayapano जों abole suri thaino je chini bubagra je asuk je kosto khlai chini bagi samung khlai tongo जों abo suri thai abon bagi जों tiniwa
सुरि लायनाय हिनै पालके साब्लाय जों अर सुरि लायनानै बागै फायलायजाक